Шумбра ульть, ялгай! Россиянь Федерациясонть ушодовсть Путинэнь кочкамотне. Лиякс сынь кодаяк а лемдевить. Кевкстнить ломантне, молемс а молемс кочкамо Путинэнь. Мон арсян, теньсэ смустесь кодамояк арась. Истя те масторсонть ульнесь свал. Советэнь Союзонь шкатнестэ вейке кандидат коммунистической партиянь пельде, сонзэ кочкилить. Истя теевсь течияк. Зярдо неть кочкамотнень лемдямс лиякс а лемдевить, кода фарс, шоу, цирк. Мезекс Путиннэнь эрявить неть кочкамотне? Невтемга весенень, кода вадрясто, кода демократиянь койсэ, демократиянь коряс ютавтовить неть кочкамотне. Тон, зярдо молят максомо вайгелеть, тон кармат статистэкс. Истямо актер, массовка, кона лезды Путиннэнь невтемс весе мастортнэнень эсь легитимностенть меремс истя. Течи те превтеме атясь, сыре атясь, ёвтни весенень, кода вадрясто весе кармить эрямо вете, кемень, кевейкее, кеветее иень ютазь. Истя а карми те манчема. Зярдо сон ютань шкатнестэ, ютань иетнестэ тень эзь тее, зярдо ульнесь мод, од, виев, зярдо сонзэ покшкавтнесть, арневсть модамасторсонть, сонензэ эзь тееве, сонзэ тёкшмелезэ лията, сон вети масторонть ломантнень марто калмос. А ней сон сыре атя, сон алты истят полавтомат весенень, те манчема, иля яка кочкамотнес. Иля, кода меремс, иля максо кирдивиентень путомс тевс эсь прянть концлагерьсэ, кодаткак кочкамот а эрсить. Зяро кандидатт ульть уле, кочкасызь теке концлагерень прявтонть. Мезеяк минек а лезды эсь масторонть, эсь мода-масторонть стявтомадо башка. Теньсэ минек эрзянь тевесь. Шумбра ульть эрзянь ялгай! Африканцы за Путина. Путин – это лидер, которому африканцы доверяют.